Ketika anak Betawi dan anak Sunda tukeran bahasa. Sing sararehat, arageng milik, kanggo baraya abdi sadayana. Nah, buat lulu orang ya, saudara-saudara gua, biar pada gampang rezeki dah ya, biar enteng jodohnya dah ya. Intinya semua pada lancar. Eh, jadi kaku begini ngomong, ganti, ganti, ganti. Lah, ribet jadinya ini ya, kebelit. Itu mah bahasa lu. Inti namanya kanggo baraya-baraya abdi anu ti kaler, ti kidul, ti wetan, sing lancar anu nuju usahana, boh anu teu damang sing engal-engal damang oge gitunya. Pokokna mah lancar we anu dimaksudnya, sing engal-engal tercapai pokokna mah gitu. Pokoknya buat saudara-saudara lu biar pada gampang rezeki, ya enteng jodoh, gampang segala-galanya, dan sehat selalu buat saudara-saudara gua semuanya. Gitu tadi maksud katanya mah ya. Gitu jadi. Kok lancar sekarang pakai Ya kan kancing tukeran? Gue emang Betawi, lu Sunda kan? Iya. Tadi kebalik ya? Balik, gua ngomong Sunda jadi kaku banget. Terus siapa tadi yang masangin? Lu tahu.